Matam yamna kuiraba mamangki warini. Leibak amada masak matau yamna phajaba khutkan panganba mongjamba gauba ningthau ama palami. Leibak adugi mipum khudingmakna mahaki phajabada ngaunarami. Mahaki phajabagi mathakta mahaki mong hadaba adunasu magun haplammi. Konung adusu chawkraba turil amagi mapanda lairami. Praja miyam ayambana turil dudagi nga phaduna ingna sikna palammi. Ningthau adugi maharani adusu lam yauna phajarami. Lamda masi nungaina ingna sikna laibana maram oiraga atopa lamgi miyoisingna kalaknarammi. Amaromda ningthau adugi asanba manaising amadi mahaki sanapati na mangonda saungna wakhal lawsinggi mateng pangduna leibak sibu mara setna panbada mateng panglammi. Adubu pumna maksi oidunasu ningthausi nungaiba sukngam ngamlamde. Maramdi matam kharagi mamangdagi mahaki masada layong khangdaba unsagi laina amana naraklammi. Laina adubu mahaki leibaki amadi thangnaba leibak kaya singdagi akhang ahai maiba maibi kaya marum karutuna layengba tarabasu phatlamde. Aduna mahak aduki matik mathwai wajarammi. Penmal laktaduna leibak sinba thungna lauthuklammi. Madudi mahaki anabasi phanba ngamba miyoida leibak tangkhai sinagani. Matam aduda hairabasu haitabasu amuktangdi sangeng oina mai pakpa ngambre yengki haiduna sasinaba maiba kaya marum laktuna layenglammi. Adubu kanavadi ipang panglamde. Nongma ningthongna maharanibu kausillaga wari sarammi. Laimarembi aigi haksang tangkhai oiribi. Tau ai ngasidi wafam khara nangonda sinage. Aingonda matam kharagi mamangdagi layong khangdana narakliba unsagi anabase kanamatana layengbiba ngamdre. Nang amadi aingonda leibak praja miyamna thajaba thamlibase karigumba aine laikhitaba thoklabasu madugi thajabadudi manghanganuko. Ningthaugi wafam aduda maharanidu nungaitaba phaurammi. Adubu pukning themjinba oina momon tauraduna asumna paukhum pirammi. Iningthauna adumna wakhal sontharabadi kamdauni sakta suda pangal thauna loksingda amata watraba laigi mapoka pangkhak oiraba nahakna adumna haigadaba natte. Thikisi hangkisi akhang ahai maiba kaya marum nongmadi soidanamak lakhini. Aina haribase thajabiyu. Matau asumna lairakpana tha khara haukhre. Ningthau adugi anabagi phibamdi asum sokchelaklammi. Chatpa phambada thoidokpa ayatpa oidragasu anaba adunadi aduki matik wakhalda akanba sapu ama pirakpana maram oiraga nungaiba phangdre. Adubu arapa lamdagi lam koiba oina matamgi koina satuna prithibigi awa nungaida saruk yajaba muni amakhak ningthaudugi leibaktu phauduna laklammi. Mahakti malemgi mafam ayamba phauduna chatpanina khang haibasu kanagumba miyoi amadagi thoidok hendokna khang haiba heli. Lairik laisu yamna pavana hiram khudingmakta mahakna khangdaba leite. Hena ngaklibadi mahakna yamna pamjana haijaba hiramsi mana masingna anaba kaya phahanba ngamba asini. Madu mahaki oinadi top magun amani. Muni asina leibak asida phauduna lakpa matamda ningthau mongjambagi anabadu tarammi. Madu tavada mahakna yamna nungaitaduna ningthaudugi manakta chatlaga anabadubu phahallurage layenglurage haina khankhre. Mathangi numitki ayukta muni asina ningthaugi konungtuda chatuna ningthaubu unajage anaba phahanjage hairammi. Adubu thongakpasing aduna kanano karigidamak lakpano hanglammi. Waram pumnamak khanglabada thongakpasingna munidugi wafamdu ningthauda hangatlammi. Ningthaugi yathang phanglabada munidu konungda sanghalammi. Manung hek yaubagadi ningthau aduna angakpa amaga loinana asumna hanglammi. Aigida atithi oina aibu layengbigani haiduna lakliba athoiba muni. Nahaki uriba saktam asiga onthoknabu. Matamaduda munidu nokphet taurammi. Ningthauna haininglibadu bhap tai. Muni asi phizoldagi hauraga
saksuda muni gi sakpham ama oidabaduda ningthau asina yamna ngakna hairakpa oirammi adugi sumathakta muni si yamna nahani yengbada kana amatana muni amani haiba phauba thajaroi muni asina momon tauba mino kaloinana yamna ingna tapna hairammi iningthau gi phamung asida amuktang hipthabiyu ningthau adusu muni duna hairakpagi matung inna hiptharammi mahaki masada thungliba laithungdu yengba haure matamaduda muni na khangle madudi nariba anabasi athapa lam amadagi launarakpa yamna tamthiraba miyoi babu tapna asibagi khayata tahanba ngamba laina ama oiramme mahakna asumna ningthau aduda hairamme iningthau da nariba laina si yamna tamthiraba athapa lamdagi launarakpa laina ne masina iningthau gi pusibu tension hangadoribane adubu nungsa thibirugano laina ase aina yamna laina phanba ngamne aigi hidak langthak sizinaduna iningthaugi anabasi phanduna iningthauna wari bawakhal pumnamak adubusu kokhanba ngamne adubu hidaksi semba matamda numit nini humni di sangba yai munigi wahai sing tabada ningthaudu haraubagi pankhai leikhidre harauba henman khiduna anauba mapok ama pokpirabani khaluvada haraubagi pi sintharaklamme aduga asumna munida hairamme he athoiba muni nahakna hariba pumnamak asina asumba mak oirabadi nahakidamak aina yamna sauba mana ama soidanamak katkani adubu nahakna hariba masi pumnamak sigi tayonaba thoklabadi ningthaugi maphamda oidaba namthak tawbagidamak ahakpa sairak phangdoribani masidi ningthau ama oibagi haunabini isam samba mi amana tabanina mahaki apamba pirabadi mana sauna piba aduga apamba du ona tainaramlagana dandi phangba haibasi ningthaugi hauna sane muni adusu masi yamna munna khangi masigi matung muni du mahaki sagjafam laururiba mithung sangaduda halaklamme mahakna mahaka loina jarakpa larik pumnamak puthoktuna laina adugi matangda thiba hauraklammi madu khaknatana hidak sabada sangadaba polam sairam khudingmak sapsana phangnanaba larik kayadu numit chupama paramme masigi matungda ahangba lamhang singya tamya narak mongsong kaya marumda sangduna mana singna kaya marum thirammi mataw asumna numit tadringaida sangadaba polam sairam kaya marum tasin khomjiladuna halaklamme numidangi matam adusu sak saba kauba makhai hidak adutabu semlabati khaduna yamna kanna hotnarammi ahing nongya yorakpadati hidaktu semba loire mamal yamlaba hidaktu ningthi jaraba likligi patra amada haplammi madugi matungda phamongda sangduna longna hiptuna khalle numit nini humni mok sangata haiduna aina khallubani hidaksu semba loirabanina hayengmak puduna chatlage aduga iningthaudubu layang lurage mataw asum tongna munisi wakhal yamna nungaina tumthakre mathangi numitta konungaduda subon kauba ningthaugi asanba manai amana mathoi yamna sakna hangat handa konungda satlaga lairamme mamang thakta ningthauna ana ayek amadi awa ana tarakpa matamda subona koichen chentuna ningthaugi thaugal tawjabani adubu handaki anaba sedi mateng pangba sungam ngamkidabasida mahak mathoi yamna nungairamde mahakna adumna satuna leibaduda thongakpa nupa amana hanglaklamme athauba karigino wakhal nungaitana leibadi subon ngaihak tumin leiraga khumlaklamme aina hek hanglakpadagi iningthaugi sebatabu tawraga laksabani iningthauna karigumba ama nungairaktabada aina loinamak hotnabani adubu handaki anabasidi aisu upai amata leikhidre aina akhang ahi kaya thiduna layang halaba phauba phaba ngamkhidaba asida ai yamna wajabani adubu thamoise yamna nungai khidabadi kanano karino su khangdaba muni aduna nongmakhak laklaga anabadu phanba ngamgani haiduna irai laina hairambaduni karigumba mahakna anabasi irai laina phanba ngamkhrabadi
ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏ ꯇꯨꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯐꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯔꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯟꯁꯥꯗ ꯄꯛꯂꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯄꯥꯛ ꯃꯄꯥꯛꯇꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯨꯕꯣꯟ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯨꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯣꯛ 8ꯇ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯨꯕꯣꯟꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗꯧꯅ ꯂꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯤꯂꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯕꯣꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ
amati mahakna miyoi du kanano haina hanglamme. Subona khomme. Iningthau mahaktu atai kana sunatte. Iningthau bu laing lamba muni aduni. Mahakpu iningthau nadi anaba phanbire haiduna asa athak lanthum kaya ama kalibadu aina di yamna nungajade. Maramdi mahaksi asamba mi natte. Laibak manghanbada asauba thaudang laurakadaba misakni. Yangbiyu lam lam khudingi faura ba haira ba akhang ahi kaya marum amana sahi suppa hotnarabasu iningthaugi anabadu phahanba ngamkhide. Adubu mahakna numit nini humida yamna laina phankhibasi mahakna haibagi natte. Lona mahaki lebak ningthauga tanaraga athuba matamda layengbadu phanaba hotnaduna lakhibani. Maduna lamdragadi mahaksu anabasigi matangda maithiduna hankhini. Mathwai wazaraba ningthautu ngaihak tumina khalli aduga khumlaklamme. Is ainadi mahakpu yamna phaba muni amani kaidana khalluri. Mahaksi thoina phataba misu oramgani khallude. Ngaikhone nangi wa asibu nahakna mabu kalaktuna hairakpa kadi nateko. Ningthau adugi wahang aduda subona makhol hauna pena noklammi aduga yamna thawa sadana asumna khumlaklammi. Iningthaugi damakta aina pusi suppa honaduna lakpane. Iningthauda karigidamak aina kalakpa lairugadawribano. Aina haribase thajabiyu. Yengbiyu mahakna iningthaubu yamna laina layengba ngamkhiba haibase. Iningthaubusu yamna laina atenba matamda hatkibasu ngamdawribani. Matamaduda iningthaugi damak aikhoina kari tawba ngamni. Irai laina iningthaubu hatkrabadi leibak asisu mahakna irai laina khudum sanduna leibak si mahak amadi mahaki leibak na oikhragadabani. Subongi hai singlaba samjin sajinba wahi kaya asina haujikti ningthaudu subonda thajarame. Pakhatpa sauningba kaya phaurakpadagi khudak aduda subonga kari kamdausi haina tanaba hauraklammi. Adudi hayo subon aikhoi haujik kari tawba tai. Subona khumlamme. Iningthau madugidi yamna laiba wani. Haujikmak mahakpu kaubiyu aduga mahakna leibak asida lakpagi maram hayu haibigadabani. Aduga mahakki mangaktu kaktuna hatgadabani. Subona asumna khujin thaurang tawduna ningthausi wakhal olhalammi. Lanmi khara thaduna muni adubu kauba salhankhre. Aduga muni adudi karisu khangjadabani na yamna mong hadana ningthauna kauba aduda laksarammi. Konung hek yaubagadi asaubagi sakpham amaga loinana ningthauna hairamme. He muni nahakpu aina mafam sida kauribasiki maram khanglabra. Muni du mong hadana tapna khomme. Isam samjaba aina madugi maramda karidi khangluni. Ningthauna hairamme. Asi nahakna mafam sida laklibasi launam tat tawduna aibu hatuna aigi lebaksi mungi haiduna lakpa natra. Ningthaugi wafam tavada muni adudi ngakpana kham thengkhre. Ningthau adugi masindagi asigumba hairakani haibasi sukhan khaludabani. Tuminna wa amata ngangdana munna khanduna lay aduga tapna hairaklamme. Iningthau aibu kari iralgidamak aduk sauba chairak pigadawribano. Nahakti thaujal haiba minungsi layba puksel sauba ningthauni. Nahaki anaba phanbiriba nahaki yaifanaba hotnabiriba aihakpu chairak piba haibasi tawbimal khangdaba taganido. Aina haikrabadi haikre. Nahakpu aina bali tawduna hatpa haibasi aigi lengdrabani. Mataw asumna ningthauna haibagi matung inna munidu mangak kaktuna hanabagi damak siam saramme. Haujikti muni upai leitre. Apangba mida lausing takpirubaga pangkhak oikhre. Pendaba ningamdabana yomlaba muni asina ningthauda amuk hairaklamme. He ningthau aigi thawaisi kanbiyu. Matamaduda isorna nahakpu soidanamak kanbigani. Maduna taduna aigi thawaisi manghallabadi isorna su nahakina thwaibu soidanamak manghangani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯤ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯤꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯖꯩ ꯃꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯣ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯅꯥ 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯛꯂꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯨꯕꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏ ꯇꯨꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯁꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯕꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯕꯣꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯄꯤ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎ ꯃꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯤꯉꯛ ꯇꯤꯉꯛ ꯆꯃꯝꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯀꯛꯄ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯅꯥꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯦꯅꯥꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯆꯦꯅꯥꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯥꯊꯔꯦ
aduga amuk makha tana ahum suba sena phaktuk lamme adubu handaksu hanagumna karigumba amata iramde matam asidadi sawbana mai hauraba ningthongna khonjel khara kalapna laurak lamme iya aibu apang basiba karisu leitaba muni nangna siraba phawbada nahaki mitrangna aibu apang basiba sena khuding ahang balai mai ngakta leiba asibu atang balarik ni hajinduna aibu apang basiba matamaduda akakpa makok aduna mong hadana hairak lamme he ningthau tapthabiyo asawba amadi mipaiba pokliba makai nahaki aroiba matam naksilakadoribani yengo haujekti ahangba sebangsing asida nahaki aroiba ki matam iduna leribase uraklagani aina ahanba haijabada nahakna khara khajik khanthabiramduna wafamdu handokpiramlabadi nahaksu ngasi asibagi khayata tagadoribasi taramloidabani aina haiki aigi thawaibu kanbiyo isorna nahaki thawaibusu kanbigani madugi ona tainabada aigi thawaibu laurabadi isorna su nahaki thawai lauba tabani haujikti nahak nasamakna nahaki khusasingna ahangba sebangsing asida sibagi matamdu ijarabani wafamdu tarubada ningthaudu sauningba amadi mipaiba phawramme mahaki maraina lekhiba khusasing amadi sebangsing aduda yenglamme matam aduda mamitu mayek sengna uraktre khawnausu phungalakle sakhaw adusu mai haubagum saktheklakle mamit manakong manaton amadi mayadagi i thorakpaga loinana haujikti ningthawasina munina tawromliba pumnamak bhab tarakle yamna wana asumna hairame oh nahakna aibu hu pithakpani jena singa sida hu tasinduna aibu lekhanbani munina hairame mane nahakna aibu mafam asida iral season biduna hatkibani aduna nahakpu isorna ngakpiba karisu ngamloi nahaki athenba wakhal amadi apangbana tawaduna nasana nasabu asibagi sairak pijabani isordi kanagisu misang sangloi wai singasi hairamlaga akakpa makoktu mamit usinkre ningthau adusu I oduna siduna leimaida taduna leirammi akakpa makoktu amuk hanna wa ngangkhidre haujikti hai singlaba malemki mafam kayagi loksingtana yomlaba muni amabu irai laina khanthaba tawdana mine isinba wa laurubadagi ningthau mahakpusu irai laina mathwai thakhe loinana mabuk phatraba migi afaba matawbu kalakladona phatanaba tasiluba subonbusu sibagi sairak phangkhe warisi nungai biragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakpo eragadi subscribe tawbiramu